Pun Lim, seorang pemuda warga negara China, adalah seorang kru kapal Inggris semasa Perang Dunia Kedua yang dalam perjalanan dari Cape Town ke Suriname, yaitu tanah jajahan milik Belanda di Amerika Selatan, sebelum meneruskan pelayaran ke New York. Malangnya, kira 2/3 perjalanan, pasukan tentara Jerman telah memintas kapal yang dinaikinya, dan sepasang peluru torpedo telah menenggelamkan kapalnya dalam 2 menit. Dilahirkan di Hainan, China, Pun Lim bersekolah, tidak seperti anak-anak lain seusianya. Dia mampu bersekolah hasil bantuan abang-abangnya yang mengantar uang hasil dari pekerjaan mereka di kilang. Pada usia 16 tahun, ayahnya percaya bahwa kehidupan akan lebih baik di tempat lain. Karena takut Pun Lim akan dipaksa menyertai pasukan ketenteraan untuk memerangi orang Jepun yang sedang menyerang China pada ketika itu, ayahnya telah menyuruhnya menyertai salah seorang abangnya dengan menaiki kapal barangan Britain untuk bekerja sebagai kru kabin. Kapal yang dinaiki Pun Lim, Ben Lomond, adalah kapal bersenjata tetapi bergerak perlahan dan berlayar sendirian. Disebabkan itu, kapal ini menjadi sasaran mudah bagi pihak Jerman. Pun Lim adalah satu-satunya lelaki dari 53 orang yang terselamat dalam serangan itu. Pun Lim bernasib baik karena sempat mengambil satu jaket keselamatan, karena dia sememangnya tidak pandai berenang. Selepas kira-kira 2 jam terapung di air, dia ternampak sebuah rakit keselamatan, dipercayai milik kapal Ben Lomond yang dinaikinya. Rakit kayu itu mempunyai beberapa tin biskut, sebotol air 40 liter, coklat, sebungkus gula pasir, beberapa suar, 2 periuk dan lampu sulu. Pun Lim pada mulanya bergantung hidup dengan meminum air dan memakan makanan yang ada di rakit tersebut. Tetapi kemudiannya terpaksa memancing dan menada air hujan dengan kanvas. Dia tidak pandai berenang dengan baik dan akan mengikat tali dari rakit ke pergelangan tangannya sebagai langkah keselamatan sekiranya dia jatuh ke laut. Dia mengambil wayar dari lampu sulu dan membuatnya menjadi cangkok ikan dan menggunakan tali rami sebagai tali pancing. Dia juga mencabut paku dari papan di rakit kayu dan membengkokkannya untuk dijadikan sebagai cangkuk untuk menangkap ikan yang lebih besar. Apabila dia menangkap seekor ikan, dia akan memotongnya dengan pisau yang diperbuat dari tin biskut dan mengeringkannya di atas rakit agar tahan lama. Pernah suatu ketika, ribut besar melanda dan merusakkan ikan dan mengotori airnya. Pun Lim yang ketika itu dalam kelemahan, berjaya menangkap burung dan meminum darahnya untuk terus hidup. Sekiranya terlihat jerung, dia tidak akan turun berenang. Sebaliknya, dia akan merancang untuk menangkap ikan tersebut. Dia menggunakan bagian tersisa burung yang dibunuhnya sebagai umpan. Teknik tersebut berjaya apabila jerung tersebut memakan umpan tersebut. Pun Lim meletakkan tangannya di bawah kain kanvas sebelum berjaya menangkap jerung tersebut. Di atas rakit, jerung itu telah menyerangnya, jadi dia menggunakan bekas air yang diisi separuh dengan air laut sebagai senjata. Setelah menundukkan jerung itu, Pun Lim memotongnya dan menyedot darah dari hati jerung tersebut. Ketika itu hujan tidak turun sudah berhari-hari, dan dia kehabisan air. Maka darah tersebut telah menghilangkan dahaganya. Dia kemudian mengiris siripnya dan membiarkannya kering di bawah sinar matahari, untuk membunuh kuman-kuman padanya dan memastikan lebihan daging tersebut boleh bertahan lebih lama. Di atas rakit tersebut, Pun Lim mendapat sunburn, mabuk laut dan penderitaan menonton kapal berlalu pergi tanpa mahu menyelamatkannya. Kapal pengangkut kapal terbang dan kemudian pasukan rondaan tentara laut Amerika Syarikat pernah melintas, namun Pun Lim berpendapat bahwa karena dia orang Cina, mereka tidak menawarkan bantuan. Malah, dia turut mengatakan bahwa kapal U-boat Jerman juga pernah datang berhampiran dengan rakit yang menjadi tempat tinggalnya, tetapi tidak menawarkan sebarang bantuan padanya. Pun Lim menghitung hari-harinya dengan mengikat simpul dengan tali, tetapi setelah menghabiskan begitu lama di laut, dia memutuskan bahwa tidak ada gunanya menghitung hari dan mula menghitung bulan penuh. Namun setelah 133 hari di laut, 3 nelayan Brazil akhirnya menemui rakit itu dan menyelamatkannya. Dia telah kehilangan berat badan sebanyak 9 kg dan menghabiskan 4 minggu di hospital tetapi berjaya pulih sepenuhnya. Hingga hari ini tidak ada mana-mana individu yang menghabiskan masa lebih lama di laut di rakit sepertinya. Seperti yang dikatakan Pun Lim dalam catatannya sebelum kematiannya, saya harap tidak ada yang harus memecahkannya. Raja George ke-6 telah menganugerahkan British Empire Medal BEM kepadanya, dan tentara laut diraja memasukkan kisahnya ke dalam manual teknik bertahan hidup. Selepas perang, Pun Lim memutuskan untuk berhijrah ke Amerika Syarikat, tetapi kota untuk pendatang Cina telah tercapai.
Namun karena kemasyurannya dan bantuan Senator Warren Magnuson, dia mendapat kelulusan khas dan akhirnya memperoleh kewarganegaraan Amerika Serikat.